Республикӑра пӗлтӗр хытӑ каяша ялсемпе хуласенчен илсе тухассипе пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерчӗҫ. Паян пур ялта та ҫӳп-ҫап пӑрахмалли лапам пур. Тӑвай районӗнче контейнерсем тулса кайиччен кӗтмеҫҫӗ, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ илсе тухаҫҫӗ. Ялсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухассине тӑвайсем лайӑх йӗркеленӗ. Тӑвайри нумай хутлӑ ҫуртсен умӗнчисене шута илмесен, пӗлтӗр тата 31 ялта каяш пухмалли 300 яхӑн лапам тунӑ. Кашни вырӑнтанах яваплисем сахалтан та икшер контейнер ҫӳп-ҫап илсе каяҫҫӗ. Сергей Шашков кунта ҫулталӑка яхӑн ҫеҫ ӗҫлет. Каяш турттаракан транспортпа ӗҫлеме чӗнсе илсен хаваспах килӗшнине калать вӑл. Ҫӗнӗ машина, контейнерсене йӑтмалла мар, пускӑ ҫине ҫеҫ пусмалла. Апла пулин те водителе пӑшӑрхантараканни пур. Ялсенче ҫаврӑнса тухма питӗ йывӑр. Машини пысӑк та, унта площадки питӗ пӗчӗк. Кун каҫа ҫӗр ытла контейнер пушататпӑр. Хӗллесенче ҫулсем пӗр пек хӗсӗкрех ялсенче. Тӗмер ял тӑрӑхӗнче ҫак ыйтӑва мала кӑларнӑ. Акӑ, 250 киллӗ Кармалта ҫеҫ пысӑк машина тӑхӑр лапам умӗнче чарӑнать. 18 контейнертан каяш машина ҫине куҫать. Эпир лапамсен ҫавӑн пек йӗркелерӗмӗр, чтоб ҫак пысӑк машин кӗрсе ҫаврӑнса тухмалла. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр ҫӗрте эпир халь аяккарах та пулчӗҫ пирӗн ҫав пысӑк машинӑна пула, но юлашки халӑхран ҫынсенчен ун пек пысӑк хирӗҫле ыйтусем пулмарӗҫ. Ял ҫыннишӗн чи пахи ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухни. Кармалсем каяша турттаракансен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине ҫеҫ палӑртаҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап турттарма питӗ мӗнле каламалла. Вӑхӑтра килсе турттараҫҫӗ. Мусор нихҫан та урамра ҫавӑн та выртса ҫӳремест. Хальчченхи пек мар, йытӑсем тустармаҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Эпир мӗнле-ха кӑмӑллӑ. Хӗлле эрнере иккӗ килеҫҫӗ, ҫулла час-часрах килеҫҫӗ. Ага. Мусор ун пек пухӑнса каймасть. Иртнӗ ҫулсенче туяннӑ икӗ ҫӗнӗ йышши машина, пысӑк япаласене илсе кайма май паракан транспорт тата ытти техника. Ҫӳп-ҫапшӑн яваплисен каяша вӑхӑтлӑ илсе тухассипе транспорт енчен ыйту ҫук. Лапка-лапка юр ҫуни, ҫил-тӑман алхасни ҫеҫ хӑш чухне чӑрмантарать. Кӑҫалхи ҫул ҫулӗ пирӗншӗн лайӑх пулчӗ темелле. Юрӗ пит нумах ҫумарӗ. Юр хӗвсе кайнипе кӗрсе тухмалла мар вырӑнсем ун пекки кӑҫал пулмалла пӗрех. Вот халь вот ҫил-тӑман вӗҫтере пуҫларӗ те, вот малашне ҫак лапамсем панчи юра хырса тасса тӑмаллине татса парсан аван пулнӑ пулӗччӗ. Ялсенче лапам йӗри-тавра тасатассишӗн ял тӑрӑхӗсем яваплӑ. Пӗрисем ку ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлама, теприсем алран кайтӑр тесе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫакна шута илсех районта пӗр шухӑш патне ҫитнӗ. Ял пуҫлӑхӗсемпе те, администраци пуҫлӑхӗсемпе шутларӑмӑр, мӗнле тасса тӑмалла тесе. Вот, юлашкинчен ҫакӑн патнех пытӑмӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫак ҫӳп-ҫапа турттаракан компанин ҫакне хӑйсемех тас илмелле пуль тесе. Анчах та вӗсен укҫасӑр тасмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир уточнение халь февраль пуҫламӑшӗнче тӑватпӑр ҫак уточненинче управляющий компанине укҫа куҫарса пама укҫа пӑхса хӑваратпӑр. Ку ыйтӑва татса парсан тӑвайсен тата тепӗр утӑм тумалли юлать. Ҫӳп-ҫапа уйӑрса пухасси. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.